kawan-kawan aku deh orang tuh. Aku melayu nanti lah ya. Boleh nak baju sekian tu, jangan bela sebentar dan nasihat. Iya, kalau itu yang dulu yang boleh. Eh, cecini telu kan geser cecini telu. Cecini telu eh cecini telu ah. Tenang-tenang to, eh. Ojo ning jeran kono awas. Weh, awas weh.